thampi in ah bangci dia a ngan a nek ding a valh ding ciang a, a saih khawng lala in ah, cih dan khat pian dan in a mu le ling maw. Tua hi teh amau zong a sawmsawm mah hi lel. A tomin a gen ziau leng maw. In ah, den a ka cih a YMA makaipa hon zong tua ci mawk ahih teh, Mizo, kan vai in Mizo in nia, nangni ho an Zomi in ti maimai nia ci sese hi ciang a, Zomi ci sese, no in, no Zomi kici sese nei ciang ua ci se hi ciang a. Tua pen ong na valhvalh hi ci mai ngei maw. Tua hi tak teh, tua dan a ong valh sawmna uh zong amau khialhna zong om lo ahi ding mah hi mai maw. Mawhsakna om tuan kei. Ahi zong ei a gil sung tawng dong i va lut suak lo ding thupi ve maw. Tua khat hi in ah, tua hi tak teh, ei zong a valh thei khom ding sena maw taw. Ei Zomi zong gol veve i hih tak teh, ong valh tuan in um keng maw, kei muhna bang ong valh zo tuan in a um keng. Ahi hang amau pen, they trying maw. Amau a sin, ong sin suak ve. In tua bel, tua dan in a ken mu le ling ei. In tua a tomno a kong dawng na hin cei lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Vai i dotna pen, bangci a point a mih theih dingin maw, khatvei ong gen kik ning in ah, khatvei vei, bangci a off track thei zel i teh. In i dotna pen Zo Nahthlak Pu Khawm Pau, Zo Nahthlak a cih uh maw. Mizoram makaipipa Pu Lalduhoma bangin, a bang dingin maw, hih zah a i buai laitak a ong lemtuah lo hiam, a hang bang hi mawk hiam mate, cih tua hi. Na mic. Okay, hey. In, mai-a pute gen teng zong kicing mahmah in ah. Kei muhna ah bel, tu laitaka i Puia i cihcihte, Hualngo i cihcihte maw. Amau pen 99.9% bang Mizo pau zang uh. In ah, Hualngo pen ka theihkhelh kei leh Zimpi, Zimte, Tuidil cih dan khuali khuanga khawng bek ah om kha unte maw. In a population pen Kaptel Khuazang sang tawm zaw ding maw. Tua hi in ah, tua zah thau a tawi zawhna uh pen Mizote panpih hi. In, a mi mahmah zong volunteer tampi pai unte maw. In, Puia mi, Hualngo galkap, Hualngo ram a cihcih uh pen Luseite hi a tomin maw. In ah, tamzaw. Tua hangin ah, ei lam pen ong bangci dia, ong kitheih mawbawl. En tel luai cia maw. Amau Hualngo population pen i Tedim myone ah ci in. Tua hanga ei lam pen ong kitheih khem mawbawl dan pian in ah mu ing in ah. In ong i ci kigolh kei na bel, dena i gen mah bangin ah, sipuai i zong hi khol kei, amau Mizote bel amau a khop. India kumpi in ah, a pumvak hi lel maw, in amau sipuai bel hoih den. Ci ni, in sipuai a zon nang tam kei in. Dena i cih dan in ah, a Mizo sungah ong valh tum nuam uh hi maw. In amau sungah ong koih nuam. Hih buaina tengah a khua nei la mengmeng ding in ah, en, Mizo in ah, a vek vua Mizo suaksak ding cih lam in ah kei bang a mu ziau hing, tua ong kigolh kei na maw. Tua le a Central India lam pan zong China tawh tawmkhat kidem bawl pian a tawmkhat pressure om ai tam maw. Tua nam nih hi in um ing e, i Pu Lalduhoma i ong kipei kei na maw. Lungdam e. Lungdam e, na muhna nong hopkhiat Pu Khawm Pau. Thupi sa mahmah ing ei. En, tina tua i dotna nihna bang zong a pai pianpian hi in, tun a kikhensa nihna maw, a kikhensa ei minam nih kigawm kik zo na um uh hia? A kei leh a kigawm kik bang na bang key, a key pointe bang bel, denin zong pawlkhat bel gen khin uh cin maw. A gen beh nuam i om khak leh, key tua bang a kigawm ding bang hi lehang, bang key point dingin na um uh a? Tomno khat minute gen le zong minute 1 minute 2 le maw, denin zong tampi tak bel huam. A kikhensa minam nih cihte koi pen a hia gen nop? Ei lam dena i cih maw, hi R le Z group maw dena na gen, en tua pen koi dan in a kigawm tuah thei ding hiam, bang key point hi leh? Tua pen ken dawng sin nuam pong ing. Tua pen haksa mahmah inteh. Bang hang haksa mahmah hiam cih leh, India pana, India pan a North East teng pen Assam ai zong, hi Arunachal cite khawng ai zong, hi taka Sikkim ai zong, hua suk khempeuh ah Naga ahi, Manipur ai zong, hi suk khempeuh pen landlock. Hi landlock teng pen Bangladesh tawh a kikhenna hang pen khatna biakna kibang lo. Ahi a Bangladesh pen East Pakistan, biakna kibang lo. A zenzen biakna kibang vet hi leh bel hi teng pen a uh le India mang vet le siang ding hi na, a hiang India lo. Bangladesh pen East Pakistan kikhen leuleu hi na. Tua teng tua North East pen, a bupa North East pen hua Sikkim kim pan tan vet zo ding hi na, amau gam khat a piang hi leh tua thu khat inteh. A hiang tua gam khat a piang leh nampi pen Assam hi leuleu ding. Nampi Assam hi dingin a dang a ngeina a banna namneu teng namneu mah hi leuleu ding. Tua ciangah amau ding benefit om tuan lo. Tua lo ei teng tawh kihih leuleu ding ci ding ci le hang hi na. Mizoram pen a kaikhia pian kei hi na. Tua ciangah Zosuante omna a diakah Manipur Kuki i ci diam tua hom teng man to zo ding hi leh tua thu khat. Tua teng va man kei ding cih zong pen khatna hi Mizo i influence, Mizo i huzap pen a dangten kinang vat zo lo ding. Tua ciangah benefit hoih lua om tuan lo. Tua hin tua pen lunggulh leng zong lunggulh thei hang. Tu huna pen zana mangmat pen baih zaw. I mang pen baih zaw. Let tuih bel gamla mahmah cih pen ken tua ciang gen pak nuam pong e, tua bel almost impossible. A piang thei lo lua bel om kei, almost impossible. A piang hi zenzen le i identity kep kul Malte kibang ding. Lakharte kibang ding. Tampi tak tun amau Malte dek bang identity aw kem zo nawn lo Mizoram ah. Tua pen siang mahmah. Tawmcik maw Pu Thanpi, question hoih in ah. Hih pen Mizo India lam side tawh hi lo in Chin State sung lian a teng a gen nuam ahi zaw dia na question. Chin State sunga maw, Chin State sunga. I gawm thei ding hiam, i kigawm thei ding le a key point bang hi ding maw. A tom mah dawng leng. Piang thei lo ci va lom kei, piang thei ci ni maw. Ai hang hamsa ding ci ni maw, Pu Suan Kim cih dan. A pian theih nang pen khatna Zomi teng i hat kul. Hat mahmah ding hi mai maw. Kilem ding, kipumkhat ding. Tua hi le pen bang cia hong pawlpih lo phamawh dingin kipawl ding hi ve. Ci mawk ni maw. En tua khat kipawl theih nang. Tua khit ciang khat om lai. En Chin State Miudaw pen Kawlpi hiam khat a kituah le, tua hi le automatic a i vekpi a kipawl ziau ding hi ve. Tua khat om. Naingan yi siam le Kawlpi a Kawl teng pen Chin State Miudaw pen Kawlpi a koih ding. Mate, hi Sagaing Division pan Kawlpi, Kaliwa ciang lakhia dingin tua i capital ci ni maw, tua pen Kawlpi a phut zo leng. Tua le i vekpi a khat zong kihazat nam lo ding, tua ciang Kawlpi kuama om Kawlte a ding zong pine khat i Miudaw suak ai cia amau teng zong hamphat lawh ding khangto ding e. Tua khat hi le bel bang cia ei le ei a hanciam zo zaw zaw, bang cia a thupi suak lel ding ina, tua in bel hong gawm thei ding ci point nih maw. Khatna bel Zomite nasia taka i kilem kul ding, hi zilzul lo ding maw. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Hih tawh kisai ding khat a gen nuam em lai hia, tua dan na hong vet ni, kong vansap sang maw. Ken tawm kong behlap thei dia. Ei ve, kong behlap o. Ei, zang nop ei, point te hoih thei peuhmah ei. Ina, tua Chin Pyine sunga teng hi ang maw, tua i gen pen a diakdiak ina, R group le G group te. Focus ke tua khoi Chin Pyine, Chin State Kawlgam lam suak ve maw, Kawlgam side. Kawlgam lam. In kigawm theih loh luat bel om kei, a kigawmsa zong kihi nai zong ina, naingan yi ah tungnung nuam kiom hamtang ci mai ni. In tua hang zong hi pen mai ina, a diakdiak ina, ZBC khawng mah gen kik, tungsak kik zel le hang. Tua mah zong suak ina, a biakna kipawlna ahi zenzen hang sawtsawt ciang zong, ko tua ci zaw leung, ko thu nei leung ci ahi zong. Tua ciang ina hamphatna khawng bang zong la hi pah mai ina. Ei kiangah hamphatna ZBC budget teng ei kiang bang tung leh gentehna CCOC hallpi ei kiang tung leh kilam leh,